Arkadaşlar fena yağmur yağıyor. Burada göl oluşacak gibi şimdi sessizleşmeye başladı. Deminden beri gök gürlüyor. Şey oluyor, atletle geziniyorum. Hiç normal değil. Şuna bakın arkadaşlar. Yerler su olmuş. Normal bir şey mi var Allah aşkına? Dolu desem dolu değil. Bakın. Allahu Ekber, Allahu. Gördünüz mü de? Gök gürlüyor arkadaşlar. Hayvan gibi bir şey ya. Hayvan gibi yağmur. Gök de gürlüyor. Hayır böyle gibi. İlk önce şimşek çakar sonra gök gürler. O zaman yok, bomba gibi bomba. Çünkü ışık ışınları ses ışınlarından daha hızlıdır. Arkadaşlar hayvan gibi bir de yaz şu anda. Şuna bakın ya, böyle yağmur mu olur? Kızlar gidiyor. Arkadaşlar yani şu anda dışarıda gezmek suç gibi bir şey olur. Baksanıza ya. Her yer yağmur, her yerde yağmur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu hiç normal değil arkadaşlar. Bu hiç normal değil. Şuna bakın Allah aşkına ya. Her yer yağmur. Şuralarda da ses oluyor. Şu an ses buraya kadar gelir. Vallahi hayatımda böyle yağmur görmedim. Balkonu kapatıyorum, geçiyorum. Arkadaşlar sesi duyduğunuz gibi bomba gibi. Sesi duyduğunuz gibi bomba gibi. Mükemmel Türkçe. Arkadaşlar geldik. İçerideyiz. Yani bu kadar yağmur olması bana hiç normal gelmedi. Yani hiç normal değil. Kamerada gözükmüyorsun. Biliyorum. Yani bu anla karşılaşmak zor. Tabii küresel ısınma da var. Bazen karşılaşırız. Yazın küresel ısınmadan bu kadar yağmur olduysa kışın hemen Küresel ısınmadan olmuyor yazın. Yazın olması normal. Çünkü hava sıcak ya, su daha çabuk buharlaşıyor. Döngünün arkadaşlar kuralı öyle. vallahi Yazın sağanak yağar, kışın daha hafif olur. Arkadaşlar bizim kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama kanalımkine unutmayın. arkadaşlar vallahi dışarı çıkasım yok şu anda. Balkona bile çıkmak istemiyorum. O Yani zaman az önce niye çıktı? Oğlum Artık üzerine çıkmak uçuyordu. evet arkadaşlar o kadar şey oldum. Baba. O kadar bir hal oldum ki oha, bu kadar yağmur ne Allah aşkına. Dur bakın, yeni yaptığım bu şeyi göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim bakın. Şu yüzü açılıyor. İçinde en de var, ağzı hareket edebiliyor. Kulağı falan var, şapkası var. Evet yani bu kadar yağmur hiç normal gelmiyor bana. Çok anomali gibi yani. Backrooms anomali oynuyoruz resmen şu anda. Vallahi. Şimdi dışarı iyi ki o zaman iyi ki şimdi gelmişsin vallahi, yoksa yağmura tutulurdu. Ben de onu düşünüyordum içimden. Arkadaşlar Alo, polis mi? Silah ateşleme sesi duydum. Tamam, nasıl bir şeydi? Ratatatata. Ben bunu YouTube'a yükleyeceğim çünkü bu an çok güzel. Yağmuru yani böyle beklemezdim.